urasambuje none raba ubwanwa wararitse nkuko umenga amahoro arakwiye. Vyuka n'izuba ryatse mugabo vyuka njani iyo wari wambwiye yuko uzonjana. Mbere ntubona sheri basi kungerageza. Ugerageza? Kunsezera umbura kugiye kuryama gusura bishoboye. Ngiye kugufuka mbere yawe no kuribabarira. Amwemera ibintu muzoshobora mureke gutetereza abantu ngo murafise amahera. Wabonye mbona kugiye? Sinkuru yo kuvuga shaka. Ubo baragufuye kwifasha gusaba. Mugabo vyuka uri kuragona nkuko umengo amahoro arakwiye erega vyuka umengo uri muhiya wansambuza neraba ubwanwa wararitse nkuko umenga amahoro arakwiye vyuka n'izuba ryatse mugabo vyuka njani iyo wari wambwiye yuko uzonjana Nzubahe ati nzubahe mbese wahendwe se Mama ngo waraye wifutse no kuyifuka da. Ganwara warabivuze. Ugomba wivugisha rero kutabibona aho twaraye. Wiyibagize n'ivyaraye bibaye nijoro. Je ubona nambaye gute. Nino ngushaka ndakutwara. Reka ku man. Vyuka tugende. Kucha tujane. Nena gani umenya yunjana nk'umuntu w'umugabo. Nirega naha nyene twashitse. Nkubu je ndagutumbera. Urambari? Ncara gutumbera nahe. Subiramo twumva ngo tuguma. Urumva nzokwama ibi bihunde nzoza ndabiki ibi bihunde twarayemo. Njana mu nzu genzu nyene wavuze ko uzonshiramo ati naho umugabo yo kwirukana no menye yonda kujana njana. Nibufuka umunwa. Bijya nakubwira ntivyari byo. Ntivyari byo mugabo umutwe warare kuzuza kunsambuza byo no urabishoboye. Ahubwo rege nimba bikunda tuje kuronda impunze ye. Basha na ubwo wari urasambuka. Tuje kuronda inkono y'iki. Urasambuka. Tuje kurondera inkono. Jewe nibigira. Tuje kurondera inkono. Urumva tuje kurondera inkono. Aho urashinga ngaho ndakujana he. Urashinga ngaho. Nawe ntaco twese urabona ubwo wanje gwasambutsa ari kubera wewe. Nanje ubwo wawe rusabumbuka ku bwanje. Jewe umvirize. Banza wumvirize. Banza unyumvirize. N'abahita ntibatumve. Jewe ngaha ntaho tuko turaja. Jewe namaze kwimenyerera ha. Uyu urambera ishuka. Umupira wanje watwaye. Nana. Umugabo wanje amazivisi birataboneka aramahoro. Ndamurondera ku telefone sindamutora. Nkashakisha ahantu hose sindamubona. None mana aramahoro nyene. Arahatekanye. Ndagusavye mana uzumunyereka ari muzima. Wowe niwe wambaye. So wambaye. Ntiwayinyatse. Wowe nuja kuja gusoma kandi ntiwibagire inkono. Inaga ijiri kubibwirana inaga zimwe z'abantu zimwe babumba banzu ndabe bumenye kandi urabona je kwiyiminwa je yoteka kungu yo kumenyera ubuzima bamwemera ibintu muzoshobora mureke gutetereza abantu ngo murafise amahera nyamba nagerayo watiraga shaka ndagutahane imuhira umudamu wanje ndamubwira yuko nagutoye mu ibarabara ukihenda ugacira n'amatehazi ukavuga yuko hari ivyo twakoze bakuneye wese nzobatana mu nzu nigira nta numwe azomenya nuko jewe mbaho kandi nzotora uwundi mwana naho naraye ingene hameze nakundi ubu tukagiragira nabi vyemeye shima ivyo nyene tugende mugabo none ngende uko nyene ugenda uko nyene
gute nawe nawe kuri umugabo ndamutumbera kandi acavuga yuko ico wamenya sho ndaguha tugeze muhira nayo mahani none ngira gute ivyo vyumve akaje kareme ngo tugende karibu se murakoze mama isawa yego nisi se ko wagiye uri umwe mugarutse muri babiri kandi wagiye wambaye akazi utazambaye wagize ikibazo ntabaki ko mbona uje uzananye n'undi muntu n'amahoro n'amahoro ushimara amahoro uyu n'umukobwa z'umugore jewe rero uyu namutoye mwibarabara nkamvuga ati sishaka kumusiga ngaha ntegerezwa kugenda mujanye ngo ndamutane muhira hanyuma ndamwereke muhira ahomba abeho hanyuma mubane muzora mufashanya mu bintu mu bikorwa mu kibazo cyose kizoba kibaye ngaha muhira muzogifashanya mushetse uwanje ngaha ahanye na wewe n'uwawe ukuvuga ndamuzanye mubane tuza turafashanya ariko basha cyane ntubone ntaje ntambaye intuze umupira wewe yarafise imbeho je navuze ati wazi twebwe abagabo dukomeye abagabo twe kwama dukomeye twe twakomeye abagabo hanyuma kandi nandagukumbuye sheri nukuri nandagukumbuye iminsi ibiri si mikeyi iminsi ibiri si mikeyi nukuri nandagukumbuye kandi cyane pe aha nanje sanze nogaye nashaka nigiye wacu washaka kugenda iwanyu nashaka ngene ko bari bambwiye ko muhira hari iwanyu hariho urubanza sinzi ko ari ubwo bubwiye ko vyari vyo nashaka ngende kugira mbe nditegura haracasigaye iminsi ibiri sawa ya uze kubandabukiriza mbere ko ngenda nshaka manda bazimane ndazi ko mushonje tuzimane ngaha twashonje ne ibana si ibintu byoroshye nubona ko nindaza ubona zitahoze hariho rero tugenda tuzimane muko waruri ngaho nakuranda yakubona niberesha none hogeze ivyombo bikeye nyene nivyo naye mbonye bishafuye kuko ibindi birogeje izi nizo twari twakoresheje mu gatondo urabizi yego hanyuma hari icyo nashaka tube turayaga hingenza n'agatebe karibu ndaha yego burya nashaka ndakubwire ikintu kimwe mbwira n'ukuri kandi ntugifate minenegwe rero mbwira n'ukuri si urabona ko tuba mu rugo turi babiri rero ndagusabye hariho abantu usanga baza bariyambaza impuzu zitabaho yewe mana zihabura umuntu nyene oya n'ukuri wumva amahoro kugira basi nk'umupapa waho hantu kugira ngo amushime mama we n'ukuri wumva amahoro rero nane nshaka ndagusaba ikintu kimwe ntuze ubwira ivyo bintu n'ukuri ndagusabye uza witonde ube nk'umwana nyene waha tubane neza mu mahoro ata bintu vy'induru bijamwo ngo canke uze uranca inyuma oyaca ivyo bintu navyo nkunda ntibikabe vyari ivyo rero jewe n'ukuri umugabo wanje ndamukunda gushika kw'iherezo sishaka yuko uzoza utuvangira mu rukundo rwacu utwivayangamwo ntavyo shaka
nukuri je sinzobabera shetani nukuri ibyo vyumve sinzobabera shetani uzovyitwarike ko nukuri ahantu yankuye nawe ukacunyakira neza nukuri je nta nagatima gacuka ivyo kwambara amamini ivyo jewe kuva nkura nta mini iregerija ku mubiri wanje none urabona n'inyambaro yiwanje kugeza igisa nayibona nibitahinduka mu nyuma wumva amahoro rero je nuko umugabo wanje ndamukunda niwabona ikitagenda neza urazoca umbwira ntuzonumirireyo uzoca umbwira kuko hari n'igihe n'abantu boduteranya ngo batubonya atari ivyo nukuri uzoca umbwira umviza rero uranyizaniye wari unkumbuye ndagukumbuye nyene kubera ko utavyiyumvira yuko nogukumbura jewe urabizi kuva unkura ku mugabo reka mvuge bukebuke urabizi kuva imva ku mugabo wengene wampenda ngo uzomba hafi ngo uzonkorera ivy'umugabo wanje atankorera unkorera iki ndagerageza nindwi ntigomba ikwire ntigomba icoze ata nuko ndakubonye busa umugore wawe heguma wiryamiye muvyuka ngo nteka icayi ngo mesura impuzu z'umugore wawe kubera kumejuko none ntubona sheri basi kungerageza yutananye twona sheri hubu ugerageza kunsezera umbura kugiye kuryama gusura bishoboye none wewe raba basi ngene uko ne tumeze reka tugute sikeshi twirwana ngaha ko tamusuri ibwirizo ati ngwa hano umugore wawe ntiyamara agenda mu mirima ntiyamara agenda hehe kuraba abakozi je nituba tugumyamanya ngaha ninde bari karatubona imbeba zobivuga Chizo mbe wanzo ntinyanyene kubera kabagabo muciyumvira mugamanyena none uranyotegwa nawe aho ntanyotegwa simbe mu jewe sishaka yuko dushaka gukora ikintu kutwo bikorera ngaha haraho bidakorerwa harakorerwa ariko je naje ndiko ndiga imitwe kandi imitwe je ndiko ndiga nibaza ko atari ikintu coroshe bisa neza kabiri bisa neza gute unkura ku mugabo wanje urikura niba ndakwisavye urikura niba muri sawa ukuri naje ndashima kabisa ndakubwire mugabo ico womenyacho jewe aho ngeze ukuntu niyumva ushaka nzomena ibanga mvuge nyene ko dukundanye ivyo vyumve reka ntuzorikire no hasi ntiwamubonye gana kora ivyo ndakubwiye rero n'urubaho urashaka imisumari urumva je nce nguma ngwaho nk'igistati ngume ntegeza amajwi ivyo muvuga mwitwengera mu butanda gusa basi reka ndakwereke tuvugane ikintu kimwe vuga twumve nzohora nza ndamuta mu gitanda ncyanza wari urindiriye iki none kugira mbanze gusaduruka narongoye ikintu kirurumba aho ndabona tuzava dusubira no muri ryatongo nta makuru ufise sha tuzaba dusubira no muri ryatongo erega akari kuwundi gashahu akari kuwundi ayo wundi araryosi naco mvuze hanyuma rero je nukuri ni wimva amahoro tutobikora twitonze atavyo kwiruka aho sawa reka kururumba naje ngaha narapfuye nabi nararushe reka nacinda umuntu ndabizi kuri umuntu mugabo reka twanye tuvyihangane kugira ngo madamu ntaze dufate cere navyo basi kandi mu buzima bwanje ibintu biraza nabi koko wewe nyene cyane ndiko ndarota jesha nanje kuva kugusabikirana
sindavyibaza kweri wewe nyene uragarutse ngiye kugufuka imbere yawe n'ukuri mbabarira ndakwinginze mbabarira wewe nyene uragarutse mu buzima bwanje guje gusaba ikigongo kandi umviza ndakubwiye je mu buzima bwanje vraiment sinkigushaka kukubura nimba atavyize kuko ndavye ibintu wangiriye ntibizopfa vyara nukubwiye igikomere nagize ntikizopfa carambuye mu mutima laba ubu nazamu yaragiye ubu nsigaye ndi ngaha ndi umwe sheri mbabarira n'ukuzo bukoze mbabarira sheri ntiwibuke basi n'ikintu gitoyi noba naragukoreye cakunezereye n'ukuri mbabarira uzobukoze ubu honyene wakoze ikosa rinini kandi rikomeye cane ntushobora no kwihanganira mbega ni gute je ushobora kumfukamira ntabayimana ndagusavye basi ubugwaneza bwawe uveye wicare ngaho ibindi vyose uzakubimbwira ko wicaye umviza ndakubwire mukobwa jewe vraiment ni ivy'ukuri jewe burya nta rukundo rukiri mu mutima wanje bwo kuvuga yuko jewe nawe twosubirana mvuga kuvuga yuko ikosa rikigongo ahubwo ndakumva nk'umuntu ariko aratita naho nyene atita ku mutaga kuko urazi ko kera batita mw'ijoro wowe rero uriko utita ku mutaga ndavye ikibi wankoreye vraiment naho noba basi uvuga uti sindagukwiriza kubera iki wari kuzana mu nzu yanje basi ku gitanda canje je naguze imatera niguriye amashuka gwanje ukubaha ukaza nayo vraiment we iyo shetani yaguteye n'inyabaki mbabarira n'ukuntu ntibizosubira ikosa je ndaryemera ku vy'ukuri narakubabaje kandi ndumva ko wababaye nawe ariko mbayeho nabi cane n'ukuri ndakwinginze usubize mu nzu n'ukuri uzobukora uko umunezero warondera ntiworose nanje sinumva ingene vyagenze ukumviriza ndakubwira ikintu kimwe sivyo kugira ngo wewe ugende uri yareze nanje ngume ndi yareze sivyo burya nta muntu numwe atagira imbabazi mugabo imbabazi zanje ziragoye gutanga zigoye gute ngoma ndaguha ikibazo ico no gusaba gukora wo gikora nta kintu na kimwe ntokumbarira aho ni vyiza ikintu rero shaka ndagusaba kiroroshe no koroha nshaka uzogende uzana ujya mugabo wawe muzanane ngaha muhira hanyuma ndabashikiriza ijambo ndakubabarira ruko mvuze ijambo uravyumva utabikoze uko ntunyitegeke imbabazi aho ndagukaravye turi kumwe ndishe ikintu nagomba ndagusaba basi nyamba ubyomborera ushobora impuzu nza kuba ndamba impuzu mfise n'izi zonye nubona fise sa nambaye ahubwo urumaguza kwe ndabigusabye sintegetse je ndabigusabye oya nanje nabwiye nti nturinda ahubwo urumaguza ubu umaze kubona yuko je batagaciro mfise imbere yawe uwo mugabo yubahutse akagukura iwanje akakujana kubera ko atagugura n'impuzu nuwo kuryamana gusa nakaryohera mubiri rero egaca no bumenga ubayeho kukaryohera mubiri kuwo mugabo rero nimbona ubayeho kukaryohera mubiri gira mu byo ndiko ndakubwira banza ugende wewe ubwire uwo mugabo wawe nuwo mugenza wawe muzoze hama jewe ndababwira ijambo nawe nyene yumva ko nuwo mugenza wawe birashobora gushuga sanga ntazi n'ibyo ari byo muri mu mwebwe ko muri bimaramare muri bivume uragenda cyangwa umugabo wawe urutse ngaho nta n'ingorane n'imwe cana kikwemereye turi kumwe intware zisezerana original ibandaniza rero ntuhure muri mutu hanyuma wewe umengo ni wewe utarumenyereye siko ubwa mbere naje ndakubonye burya wewe n'uyu mfani umugabo wawe byiza cyane hanyuma uyu nawe hanyuma mugabo umugore wawe wa kabiri banzo ndiye mfaso wavyumva umugore wawe wa kabiri nari namutumye kugira ngo akubwire wewe abwire n'uwo mugenzi kugira ngo muze ngaho
icyo nshaka rero kugira ngo umenye nawe mfise igishika cyo gusubira kubona umugore wawe muri kumwe muryohewe munezerewe no munsi ndasubiye kubabona ikibazo rero nshaka ndakubaza ukura he amapeti yo kwiyumvira umugore w'undi mugabo kandi ufise umugore mwiza nk'uyu nico kibazo ndiko ndakubaza kugira ubanze yishura mu mbananye ibindi basi ico umugore wanje asoma ico umugore wawe ni iki none wowe izo wantumiye ko ni ibyo kumbaza yuko umugore wacu bari muri gusumba umugore wawe we nakubajije ni ikihe kintu umugore wanje asumvye umugore wawe kugira ngo usimbure umufasoni wawe ntuzi ibyo ari byo byakoranije ngaho uwo mugabo wawe neza we muvuga ngo mubana n'umugore wanje umugabo urwunya n'umugore wundi nkeneye nk'inyishu sinamutwimye barahara uyu mugabo arambeshye ntabwo niba ari yamutaye mufasha ubwo yamutaye mufasha wewe uri umuinosante mu bisanzwe uri umuinosante kuko naje uri umuinosa mu bisanzwe babiri abona aba ega ko mufatana none mwamaze gufatana aba babiri barandengera urazi kugira ngo aze kuryamana n'umugore wanje ku gitanda cyo wanje ivyo byarabaye ija muri wawe vuga rero uvugisha ukuri udahenganye utacu kuko ni wacibikira nakazi kawe aratubeshera basi yingira vuga rero none shire mu kugira umbabarire ushaka ndinde kwacura nyine ndabivuge nyine nabo kwibarabara bavyuka vuga rero kugira ngo umugenzi abavyumve ko wari wamwivye umugabo umwe n'umugabo uko muri abashurashuzi nyene mwabaye basinzogena umusabiko eka navuze bivugira aha avyumva jende ufatira n'obheya just shaka nuko bisura no mukamukanje jende akeneye kumenya ikintu cyatumye usuzugura umugore wawe gushika yaho uja ku mugore wanje ndakeneye kukimenya none se urukundo kwari kwabaye sawa umviza nababwire rero sheri nk'ubu by'umugabo byari karavuga arambeshera hinga tubwiye ndazarabizi arambeshera uyu mugabo ariko avuga uko kubera noneho gufatwa aho yafashwe urabibona nawe ariko avuga ko sheri namurabona kuko yibaza yuko utabiziwe mu bwo urabimenye kubera ko aba bahemu babiri bagiye bakaryoherwa ico yashimye no sindakizi jiwe rero nanje ngenda kwereke sheri nabantu kumagara ndano n'umuntu aroneshe banzi we haguruka ushaka kumjane ushaka kumjane mpamagara polisi mwe ushaka kugihamagara umbiza nakubwiye shaka numvirize ikintu ngaho waneguye kugira ngo mbereye rima nimba ico waneguye none uza kumviriza impundu numviriza nonja kumviriza impundu okay lindira rero abonye mwana kugiye sengoro yo kuvuga shaka umugore amujyanye no kutacukara ivyo witesha ntibigutera isoni ivyo n'ivy'iwawe none sinakaze nk'ubonye ubwo baragufuye kuri sashaka sada polisi aho ni nawe urantabira